Iesu'n rhagfynegu a'i fradychu. Wedi iddo ddweud hyn, cynhyrfwyd ysbryd Iesu a thystiodd fel hyn. Yn wir, rwy'n dweud wrthych fod un ohonoch yn mynd i'n bradychu i. Dechreuodd y disgyblion edrych ar ei gilydd, yn methu dyfalu am bwy yr oedd yn sôn. Yr oedd un o'i ddisgyblion, yr un yr oedd Iesu'n ei garu, yn nesaf ato ef wrth y bwrdd. A dyma Seimon Pedr yn rhoi arwydd i hwn i holi Iesu am bwy yr oedd yn sôn. A dyma'r disgybl hwnnw yn pwyso nôl ar fynwes Iesu ac yn gofyn iddo, pwy yw ef arglwydd? A tebodd Iesu, yr un y gwlychaf y tymaid yma o fara a'i roi iddo. Hwnnw yw ef. Yna gwlychodd y tymaid a'i roi i Judas, fab Seimon Iscariot. Ac yn dilyn ar hyn, aeth Satan i mewn i hwnnw. Meddai Iesu wrtho, yr hyn yr wyt yn ei wneud, brysia i'w gyflawni. Nid oedd neb o'r cwmni wrth y bwrdd yn deall pam y dywedodd hynny wrtho. Gan mai yng ngofal Judas yr oedd y god arian, tybiodd rhai fod Iesu wedi dweud wrtho, pryn y pethau y mae arno mae heisiau at yr wyl, neu am roi rhodd i'r tlodion. Yn union wedi cymryd y tymaid bara, aeth Judas allan. Yr oedd hi'n nos.